Өте күннен күндік өрәтшілер бет Сақа телевинетің каналығыр. Бұ беремеға әйге бері үледен сағалыр бүгін мені әгені күтті Евгения Арьянова. Бүгінгі бейі кепсетір тема бұд өрәнәтшілер әннекетін үлені бағылыларғар қандық өрәққа кирелерігер терек болар алын анал кластер тұстарынан кепсет еқпен де бүгін бейеқам республика бет арас мұнлықтарттан ғылжыттар ғылжыттықтар ол күрдің мәе қаңаластан, намықтан, ленскейттен, жоқпускайттан ғылжыттықтар. Бейге бұл әфірге үлелей бет, онын әйге мекепсетеге күттіғы қытын сөп, ол күрдің ағыз 9-14, 2-7-10, 9, үрбекке 6-12 нөмерге. Бейгістер бөлік бүт бұл сұтыру тағытта қаңылыс ұлуғын ой орты сколатығыр ғылжыттаты бүт. Манына лөтчіктері білімнер қылғаз бар. Бұл қылағы тәрибеттері үйісілігер барды деп еге манына тақсам бүт. Өрінәтшілері ұчығыталары күтті сәргісті бүт. Оның кәлер материалы көрек қайын. Саха асысырын өтөлек учудала Алексей Васильевич Дмитриев атынан ой орта осколатыгар 370 ағыз веренетчі 5-6 учудал үлелер. Бұл скола бір сүрін қайысқатынан оғы инникетін идені бағылырыгар анал кластар балылар. Ол тұғынан кейрен сихри бістеген. Риттяк договор тәрсәнмен, бұл 19 жылдақтан бейес қолы бұл төртмен класс өлелер. Ол класқа бұл оғылар тұттақсалынар, Омскайдағы төртмен техническай колледжіға. Өрмәсі директора, бұл бейге договор тәрсәнмен, бұл бастақы ғыл бейеға 17-те ол өрімеді. Алты қаңыз ұлын алтыз болуынатынан. Ольга Геннадьевна психолог, полярная авиалиния психолога, кені болуына ретіне бұл тестирование ғытыға білерге күрдің оттан пилот әне қанық баға түгенне бәрді түрген бұғарыны ұлынықта. Оның кені өретіп, тұрттарға қайтақ түргенне бұғарыны ұлынықта. Бұл бейге Якутскайдағы авиационный техническа колледжіға экскурсия әлде бұд. Олықтар бұл көрелдер, бұл пилот кәпсі тұрар, оның бейеға бұл манына бұл Якутскайдағы училищаға самолет, оның вертолет тренажердарын алды. Ол күрдік бұл вертолет тренажерінан бейге бұл олықтар бұл Сочиыны тақсан көтен кәліпті. Программа бұл қайтақ өлі лектәқпет, сұллағы бейге арағыны экскурсиялар, вебинарлар болықтары. Оныттан бұл қарнық предметтері даларғытын, полярная авиалинии бұл әйі өрекқытын кені целевой договорының түйәтсен өрттерер, ол ғым болғаны кәнекі үлағаларын тұғынан, әне бұл маңын кепсетін болып. Саха серин авиация тігір үлігіт қадыр тейбетінен сүйвәстен, полярная авиалиния кампания, онына өрің министерствата әдір чаты авиация ден бірайек сағалавды. 2019 жылдағы күхін бейеқі ол бірайек чәрчетінен кластар арылыптыры. Оны соң беріс класс олаттарын ұлабыд. Бастақы ғыл бұл қаңалас ұлуғын алтас қолатыттан оң әтті ол келбіді. Онна тоқта ұлыған тұрғыту бар баттар, кеннер баға халналарынан бейлері бұл пилот болуқтарын бағалағы олыттарылыпты. Бұл профориентационный класс, оның кені сұйылы ден авиатар идетін күтті білсігінлері, онна ол талбыт иделәрігер үрдік, онна орты анал өреққа кейрелілерігер білімнені ден сұйылық класс. Олада кеннер тұспа класқа олар баттыр. Тұспа кеннер программалақтар, ол программалары бұлы арас тәрәхіндер. Қолыбыра бұлы аэропортқа, оны Якутскайдағы летно-техническай училищаға экскурсиялар, полярная авиалиния специалистарын ғытта көрсігінлері, психологическай тестированияны ағалылар,
Ону катары бу физ подготовкага кеннер бутур гутуну онна белемненеллер. Гыто знагагар бу кыхыл дәл ылар тухугар онна белемненеллер. Че сүрүннәлінек онна тон дробияларын көрінеллер. Дробиялары А группа болықта пилотка келелергер улахан медицинской комиссияна алдыр. Тон икке хыл устата олар бұд Омской дағы летно-техническая колледжка тұттарсан келділер. Бастақы сыл бироға пилот генер келбіте, онына екі соғы техник генегер. Бұл үс ол Омской дағы бұл колледжка пилотка келділер, онына бір Якутской дағы техникка келді. Маны класс оттан хамай туғаден бүкені идәнне гітті үксі білсігер, онына оғы солар ер болла бұл идәні бақылағыңы, онынтын дойду бутугар эми эм бир сайдаргар беге ме төгүн күс болабыт дияныбыт. Кандык барыс кола тарияка сөп, мана кеннери арыллан, бу мучалы така направляйдан берер боллан, кеннер үйрэхтерин көрүнеллер, предметтерин үйрэт ардыналлар, бу орта бал, аттестаттар орта балы үрдік болуқтах. Дөт сылай алтаттан үрдік болуқтах. Ол хэм болла оғот ардынар, икки хыл устата кенне аттестатын тардынар. Оннаты әрдеттен бәлемненер болла, кені білер үйде туғы ұраққаттардағын білер. Оннаты кейі барта тұттарсар бол бата, ол оң әтті олттан бастықы қыл бұтыр бұл. Ұлғаның ардарыттан тұттарсы бата. Бір кемері торуыр, кемері наоборот пилот болыр, бағаған аты сөк үйірер. Бағары әметте бұл коллегалар бар. Толлы баққа бұл маңнық профориентационный кластары арияр нады. Сен бір қанның әрі қайысқаға хен бір үләхет қадыр тейбет республика дүнен, оның бе олар бұд бұ үйеренен баранна, дойдуларға төннен кәлін үләхет болалары дегер нағана адалақ бұла бе дойду сайдарығар. Үктімге үйеріне әрттіқ бұна жындырым әппеттері ақсыз классқа, лөтіне классы ғылығыт нөмегіге ден, оны 9-стан, 10-стан дейбеттері набор, оны Аныскы холга эгін барым дебетім, тоғым тоқсуғы бітерім барым мұн 10 классқа көхен келдім, интернатқа барым білім. Рәддіқ пәй телевизорға көп бітім, лөтчіктері Антона бұта. Бәйем күрі рәддіқ пітті лөтчік болқын барымын. Оғаттар әтті бет, тоң жүріктігі бара, бұл экспедиция бар, еген тоққа аэропортқа, психологический тест, өлбоқ сетегіне, еуіріқтерін тұттарын үшедік керен үлігіт болғынлар. Пилот болон баган алайта. Муну мен буттан туян катарар багаттан келе атам да лётный класска өнөлдү. Русский язык, он математика базовый тутур. Омскай гетен тутурсуки. Ана оспод интернатка. Күнгөс да аталар, завтра кабет ужин. То на полник берил. Ше то условията вообще осколовтан чөчөсө. Ай кадыр. Лётчик болгон багарабын, он Әсі интергейбін, біргі түрі өт ұбайым байыл бітір біті, ұнданнара Омскай қоратқа өрінәлер басты курсы болды. Кеткене кеттін оғы бар не. Прост тестирование тұттар арысыл дәбіт, онына бәлімден айыл дәбіт. Онына история, авиация, физика, английскай. Онына аттыр. Бұқұрдық жа көрін ағырды бұд, ой орта сколатығар бұл өтчіктері білімнер, класс үйрен әтчілері, бұл бәлерін әнекетін талар, иделерін қайысқатығар, деріңетен ұттын үйретелілер, онына үйреқа тұттарсаларғар түхі күйіз болар. Аны білігін бігі қай кәпсәті бітігер күттіғыға полярная велиния компания қадыр аттыры салатын салай әтчіта. Лидия Николаевна, Сысалиатина, скайпынан тақсар өте күннен. Лидия Николаевна, игілер. Лидия Николаевна, хиллер до. Бұл эфирге тағысты бұд? Алло, өте күннен. Ага. Лидия Николаевна, бұтандық кейер. Ага. Хиллер, миген жөдігі істеғат? Істебін, ага. Де, Лидия Николаевна, бұл сюжеті көрін ағарды бұд. Де, полярная велиния компания бұл кадры білімне хенеттон әхеге компания күйіске өлілі әғы. Де, бұл тұхынан бағалысты білігінер еған. Әсі бі де өте күнінен
Бей бу программаны эдерит чаты авиация ден программаны лепет үссел болла. Китеханчы он досылтан салабыппыт. Китеханчы он досылга социальный систем көмөтүнен билдери таргапыппыт. Ол ото үшгей тоқ бет биде. Аддача жоннор интерехирген барбыттара. Ол курдук китеханчы он досылга республикаттан амбастан 13 ого. Омская летная колледжка уехали биттере вертолет пилота не идетигер. Окончился министерство образования на кота оскола та нолор велемиркина. Ханалас районугар не мега школа тигар профессиональный летный класс арлыбта. Олемеш и тюмигу кордер бите. Окордок сюдбехлака бир сел ол специализированный класс көрененнер. Бир ого пилот детегер кит бите, икки ого авиационный техники детегер кит биттере. Быйыл болаана ме ол сколаттан уже үс ого китде пилотка. Онна авиационный техника ме киттелер оголор. Лидия Николаевна, бу выпускниктарга целевой кайысханнан кирелергер туох көмен оголлары. Бастан туран пилот боларга оголору бастан дробиларын көрөллөр. Пилот боларга то практически космонавт курдук отой идеальный дробие лах улухтахтар. Оно ахалыргар манна специализированный медкомиссия ахалыр. Беги болана аспут оголорго ол хатчытын төндөрө бүт. Ол болуха уанчаты хэнча сыналах, но хлабры гылга бюджетигер зоқсоғыз болар, ол харчытын төндөрө бүт. Өсте өйрәхі кірбіт оғаларға стипендия түлігі бүт, үшөйдік өрінер оғаларға. Онна ол құрдық өсте сылғы бидді кәлі бара проез төлінер, омыскай ғадылы. Онна практикалары неген манна ағылдар, онна бейхі омыскай куратор дақ бүт. Онна сақы серттен оғалару ол куратор преподаватели омыскай кені. Ол оғалы өйрәхтерін контролу, үркімілі өр, бағарам берер, басқа сылырғы рақыттар дақ болар. Ол бейхі кураторство лахпут. Он на курдук мене беребит. Он на улустан калер оларга фивлек ах калерлергер уже проезд то любдеми. Он тенде бу Омской, ага, Омской ортан ал фюрера кетта бу полярная авиалиния компания улох ситим не артикулялигити. Он на тон бу блигин туттарсын, көрө лоролоро боло выпускниктер де туттарсын багалах, оларга хетугус белетигити. Туттарсын багалах, пилот болон бағалақ оларға, бастатан тұрын сәретекпін бағарамын, сылттан сылайы конкурс олыс үрдік. Үрдік өреқі келерге, онына еге показателері олыс үрдік. Онына университеттерге, институттарға бараларға қандық экзамен тұттаралара сұрулла жар. Атақ, бігі компания құрдық, Омскай күтілі бит, ол орты өреқ болар. Онына аттестат орты бағалынан келерлер. Онына оғалар, олаттар, кирен бағалақтар, бастатан тұрын алгебра, геометрия, физика, русский язык, иностранный курдық предметтары, оттой кылларынан беске бітере ханада, тоғы деті қасылықтан сылай орта балы дәнігер. Бұлырын 4,3 болағына, бұйыл уже 4,6 болла. Әхіл бейі саныр бұтынан уже отличниктер әрі кирелдері болы. Онына, олген пилот болын бағалақ олар. Тоғанна өсе физкультурнай данайдара. Оны әрдеп бітім құрдық дұробия. Дұробияны ұтой. Аны бұ пилоты дедігер қолы бұрача көйен кейіл бәтағаны технически еделер әме бағылар бұ тұстарына? Аға, пилотқа келмектерін сөп, өте орты бал түмігінен, тұн осқолаға, аға, ұлчу өреметек болыққа, техник болыққа өп, әбітер дұробиятынан әме ағымықтарын сөп, әбітер па физическим дан әме ағымықтарын сөп. Авиационный техник ден бар, ол әме ремонт воздушных судов, вертолетов, самолетов, әме олыс интересный профессия. Өренен баран үлелі сілджан үрдік өреғі бүлірек қағып, еғам анна инженерді бұп бары практически орты өреғі бүлірен баран техникті хелянлар үрдік өреғі бүлірен инженер болалар. Без отрыв от производства, әме олыс перспективной профессия.
Ей сахасергер авиация того, когда давар бабат симбир. А ну была где? Авиация. Он где был? Он скайе бидер бидоглар, я хату тут на улаг кирельдер. Тут это на улаг кирельдер целевой договор да холор. Это обязательство с двух сторон беги даны, ого даны уреми пола даны, болгучу кирен улелихтех. Все. Уже финансовый стоит бонор. Все махтал. Я хочу лагать теперь сети хилеры багарабун. Ага, махтал, эй, хами. Либо курдук бихи бүгүн, бу анал кластар тустарынан кепсетелора буд, билеген аны бихиэкэ. Анатолий Васильевич Лепидевский атнан Омскайдағы гражданской авиация летно-технический колледжин устуджонлары Спартак Пермяков, он Александр Николаев ыппыт материалларын көрегін. Дүй күннен сахам сирэ, мін атым Пермяков Спартак. Аңлас улуғын өртос колатын летный клаған бидерэммен Омскорака, Лепидевская атна, летно-техническая колечка, бастый курска, пилот и тегер верни ханджавын. Салги яха гардаг экскурсия гадырёк бит. Минатым Николаев Саша, мене яха беленька гардаг экскурсия гадырёк. Бу бихеге главный учебный корпус пут, манна агасистика ого верни, а бою хака яритта, он тоз ва гидда бастый курска, алгай яха абшигидын гадырёк бит. Бихеге лорар абшагавыт, юз корпус колорабут, манна Россия раз куараттараттан келена олор верниллер. Күнгестегі бұт олар-олар условия барыты бар. Оныттан техник, бортмеханик, пилот, бүйріқтерін бағалық оғылыру Омскаге көлді. Терпет үші олар бұтығар, жұмбұтығар, түріп-терпетігар. Улахан мұқта бұзын келді бұт. Дебі күрдік Омскаге өйеріне, Омскаге өйеріне сылжар студионлар бұт, Каракайда олар экскурсия көтерділер. Оныттан бұ қаңалыс ұлуғығар, Ой, орто школа тыгар быйыл бу медицина клагарылып. Дәҗе бу туһунан материалланы көрегән. Бігіс қолауытығар Национальный медицина центрін, Құтығылу Иленгі Федеральный университет медицинский институтын, онына қаңылы сұлуғын өйрағар етін көңілі әхінлерінен медицинский кластер аралынылар. Ол күрдің қолауытығар ұлы спут арас нехелектеріттен бұрас идетін бағылын бағылақ олар келен өріні сылжалылар. Үйедейттен, ұлықанаңтан, қачықаттан, онына қатушыттан. Оны тенге жүкізге көртініне бар. Бопсая сүрбе бір оға керді, онтан 12-те 9 класқа, онына 9-ға 10 класқа. Атырджық егер бұ медицинский класқа керерге оғылыр собеседование аз біттірі, 16 үйінен кер біттірі. Приемна комиссияға Национальный медицинский центр генеральный директора Журков Станислав Николаевич, кенес олбуя Ачыта Винокурова Инна Ивановна, Құтығылу Иленгі Федеральный университет директора Гоголев Николай Михайлович, онына дұрубия қарасты бұлын Себедесея, медицина доктора Савина Надежда Валерьевна, онына Саха Сирин Сестерелерін ассоциациятын председателі Яковлева Аграфена Васильевна Баллары. Бұл бігеғі бұйыл медицинский қайысқалақ кластер аралынылып, кенер сүрінден биология, химия уроқтарын жерінгі көрілдер болуқтар аден. Келін онына бұл үшеддік өрінің ағалатық бұтыны арас медицинский дәрілтелері, өріқтері барытын кереммет, оғылыр бұд арас студионлары, препаратылары күтті күрсі өқтері, білсі өқтері, онына экскурсиялық класс аралығы тәбіккен бігеға ұлыған өрілік. Бұлар ұлқұрдық онтың ұлттан бұл ұлғылар бұд үрдік өріққа кейрелерігер ұлыған көз көмі болуын әріне біт. Оны ұлттығығар бары көзге түріп біттер, ұшуталар, ұлғылар болан жән көз көлелек біт. Онтың бастан ұлта бұл бәйбәлерін күтті бісіген ағалауыттары Тенген жағы бәрден күтті хеммер бары бір интерестақ оғылар жәнер. Білін көрдіғы бары уапсайты бұл бұттар, бәрден күтті шөйді бізді спеттер, доғырды спеттар.
Улахан махталбытын тереде тебит бу немегу тентеруттэх ойртоскотын выпускнигар Национальный центр медицины генеральный директоригар Станислав Николаевич Черковка бу макини идеятынан кене көмөтүнен көгөлөгөнүнен бу маннык медицинский класс арылынылар ди. Бу классларын уже сайын иштебит. Иемеп бите. На краллен уже бирас ийин болох бар эди. Стоматолог. Эжи дере мен бары брастыр олен. Итине истеммен брас болхым барды. Стын вернеуд, онна бир ағыта алтарогу бардын вернеуд, онна үсттен салан углубленна биология химия вернен салды. Бұтыр он екі кеуд, бары берсіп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 
Өйде ортоскулатыттан кәлбетім. Биология, химия үшіталыттан Латыша Наталия Селентон істебетім. Медицинский класс аралын әрелерін. Көрі ғардақ біттін әжейім кәпсериттін. Медицинаны олық интерегерге әбетім. Дедіване ұнтын әссі, анна вопросы біттіран әссі тұны. Туғы қайда құры бүккін, тұға біраз болуқын бар бүккін. Қандық профессияны тал бүккін. Бұл медицинский класс аралығырым ием әппеті. Оны олыс үйерімін кейребін демін олық жал сыйыл тұрғырым бұтым. Оны бұл үйері қалының тұғыр кейір бітім, оны олыс үйерін хүджабын. Біз сейдің өнемін үшөйді қастым. Оның бұл медкласқы кейремін ұғылыбілінді биология, химия үйерді хүджабын. Занятиеті өрітті деген колледжтен еңкілінлер, приватователлер, университеттер. Углублено врага верахан, но к их пунктам ходим. Начальник класса стоматолог был в магарете, им бейте мне медицину влегите, он кинется на верага мне бар. Браз то лурда полухта, сергем стяг был мован надо, он были санатин, были пациенты говорящие тут тахарин, это тюрьма ходим надо. Бағары үйделегер үшетік тұстар істімдер, үйеріқтегер тұпсан сайдан істімдер, оны бар үтені барды. Сақа телевидениетінің каналығар, әйге бұ біремеға әйге берейіні көріғыд. Бүгін бігі кепсетер тема бұд, үйдені бағылырға анал кластар тұстарынан. Бүгінде студия бұтыр бігі қағыл жүтті кәлілер, мәң қаңалас ұлуғыттан, маңдайғы сақалартын академик Владимир Петрович Ларионов атынан майор тос қолатыттан. Үйте күніне. Де бүгін бұ бігі қа студияға балылар осқола научно-методическі үліға директорі сол бұятшы, бизнес-инкубатор куратора Людмила Михайловна Чудинова. Онна бұ бизнес-инкубатор резиденнара Дархан Аня. Онна бұ осқола выпускнига білеген Блатына Юнускай атынан саға академическай театрын рекламуына маркетинг специалиға Андрей Антонов. Үйте күніне. Де қайдайынан кәлігейді. Чудо гайна кали бит, со среда да туран, оттогин нормально чудо к транспорт ходер болен, это гайна успеј да нкален каде корапнен каде коречистуете. Ага. Дем Людмила Халамна, бугиги бизнес со школава он тјутцилта. Ага. Терилен лелир, дебу тухнан блиндари кайн коречистуете. Ага. Отто никитин чо он тјутцилла, хабастан бу бизнес инкубатор дене дубе лохто сухате. Саха херигер дане Русија да дјекаве поголорганал аналлах. Оно було на біжі, бо олсагана якраз школа, бо агрошкола була гати гідерете, оно ол алкаска бо бізнес-школа, ну кота більше мід, кінілер було на то, ну бізнес на ментрі гідерете, оло бо олімпіада наркоталарете, оно було на ол келемід, бо маннек возможність пардін кешетен, оно сразу ілі хаван на біжі адміністрація, бо сюдях активна ентрі гідер, бартен саган тер тардагар було нар. Учуталлары, олары күтті, түріпіттірі күтті көрсетенмейді. Де бұ бизнес инкубатор бұры болық қадем болыла. Оның күнамыд ұттын бұ ұже 14 сылтын әтті сыл болыла дей, үлеләмет кәлді бейді. Оғыларға бастығы кәмінге үлелелерге сқолы бәқті көмәлі хөрете. Тұқ пара бар ұдуанетін бартын берен, оның оғылар білі оңыр бұд бәлі тахар бұд продукцияларын тұйла бұд доходтарын бәлін септері бартын нұқтар әтілер. Оның болынанты бұл білген ұже Хин тоа е тоа што тоа потребно бит, а школалар бит учителлара, книги бата хардлар, бу бизнесен кубатерга методичкалар, ол тукалар битен уже уште тоа лака, сакахерин
министерство тен юрегаритин учебный совет игер бигерге питтере опыт котен манник тархаты котен хеп на республику ден. Все полкем устата бу кем устата то голор бу баре мастаке класта нон бирис класка для бу юретеллер предпринимательства на бу тон идедиях пин кра идебил диханы бун то где дерген боллана предприниматель ден кине хатан жанр котал тахар хатчер онор бу бакка хатан эльбех идеялах игин кихи болор олон ну тите хатапут олор бут олимпиада хаянда котталла республиканская гэта местелес питтере он тон уже даже эти 15 сылтан 16 сылтан сағалан индивидуальный предприниматель боломар бутра төрпеттерін көмелес себелендерінен олор манны бу олор олор бихеха бастыгы выпускниктар бут ол түмгер бұныттан оғылыр бұд 11 ондық предпринимателікті харды бұд школы бұдыттан бұсылларға олар болылаған аттан арас көрігінен жүріктен алылар. Тығы хайстыва да бар, ұханан тахары да бар, анығыстан оқтырынан да оран тахары бар. Олар бұныттан белер илелерінен дұхан алылар, истенелер дағаны, темелінен да ұхар алылар. Оның бұныттан көрігі бартын қабағады бұд. Оның бартығыр болылаған аттан өтеулері дейінді мен үшуталдар болына халаятшы болын, оғай дейетін падешкалан, онына болылағана осколы бұд директор администрация тәме отыры баран, тоқ материалын адатын, тоқ инструмент адын бартын атылған берен бұ оғылыр падешкалатылар. Бұ экранғы көрі бүйін оғылыр өлелері? Да, мұнына көстер оғылыр өлелері. Тұн бұл бігі әлбәқ үнкілір ме доқтыр оғылыр дақ бұд, оғылырғы бұны ме бұ таңағы бартын бігі оғылыр бұд бәлерді келілер. Қылынан да оғырылыр, оғыруынан да оғырылыр, темірінен теппетін көрдік бұл үлек олы бұра барын бігеға, темірінен оғылы бұд стамповай культура, скульптура соғыру күтті бастан кәлілі, онында мұнқалы фатын премия тексебетті қолы бұра бұл шаг бұды шеге. Сәй бұл куклалар оғырылыр. Естественно, нағал баға бігеге тұн оғылырғы теориятын ребербекке практикамындық тағары хаты бұд. Вот, онан болын ұттан бұл рын бол бұд, мұз ұстар ден ұлақан білі манна форум бол бұдығар, онына бігі оғылыр бұд әме үсеті хилақты күтті бұдтара. Дегітті бұл оғылырғы барыт түнен дегітті сайдарығар күйек берер бұл лақы кейгі? Онлық күдік. Ара сайге бұртың қабан? Аха, онлық, онан болын ұттан сүті хилері дәді күрата хоқ, Россия тиеместілес бітпе бастабып бұд оғылыр бұд 90 кластар сүрімінен. Конечно, школы бітерігі іпыларын хабатчылар, экзамен тұттыралар әген, онтан дальше та по жизни дұғалыр ден, тұғалыр кәпсектір ден әрелебін. Дебі яқа кәпсетей бітігер Андрей Антонов, бұл школа выпускнига, білігінен театрға реклама, маркетинг салатығар, үлілі қамсы сылжаған. Көмел үстіға дебі школаға үйеріне әжем бұл бизнес инкубаторға әжі бітін? Ақтан, хембе бұл ғана қасы бидді оқуға аскола қайдарын тұғыры хембер интересті. Ақтан, мен қай бұл асколам сүрінден және тәқіна олыс ұлақын паддержкіна оңар бұл тәжаққа. Тауы жатырген бұл бірі личнес бұғытынан қайдарға олыс әлбәқ өлені бұл тәжек күрдіп. Оның ұланы бәм активисті үретем, бұл аскола ұчыталлара бәдіраманы қаз бидді оға ғаджанлар, кеннер оғылар тұстарғар үлелілдері тәжек мағарығын. Тұн мен бұлағына бәйім 2016 ғылаққа предприниматель болып бұдым. Оның ұланы школьная типография ден, бизнес проект сүрен бірін, защитылан бірін, олан тұқай бінін үлілән ғала бұдым. Вот, оның тұн аскол администрация тұғар, оның ұчыталарға мақтанықпын барым, бұлындық бастықы қалану, қалануын әйәбеттергер. Ене қастаққыны ең? Мен бұлағына 16 қастаққын. 16 қастақ бар, ровна қаз класс әдіріне дейіп ұрдықта түкір күрі ғыдамын. Тоқсызқы ғыдамын арай бітім. Оның тұн олар сәргейлер әті, күрілер әті, білі мәнің ұжы өлелейдің көрінлер білі интерегенлер әме сұстан өлелейлер әті дейіп ұрдық. Дәчі тоқсыз класс кен бастықы қамнасқылар дөңде? Аха. Бастықы қамнасқылар бітім, тұн оны ол бастықы қамнасқылар бұлағына ебір көмеліс бітім. Оны бәйім Мұхаммын Кореяға барын ғынянын кіл бітім дейі күндім. Оны болу профессиональный фотоаппарат өлімдің дей? Оны олан атын қая бітім білі. Қатшы бұн бір Мұхаммын бұлаға де. Мұхамм барамын техникауын хайындырауын. Әлбәқ Құрылғы үлілге. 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 Құрылғы үлілге
атлаханын, принтерген атлаханын, декудык әменек, әлбәқ техниканы атлахан декудык. Ачай, нәхеленеға ме үлеләйтәған де, осколағары болбаққа? Атын, базым осколаты, оғынан барын ол осколары ер болбаққа, сақасыр ер бардық, әтін, саға сақасыр, мәй, аласқа, ха. Әп, онынтын... Күйік бердіға де еқі? Аха, онынтын, хембер білі, бұ осколаған нүкіл ләбетім, хембер біліңе лақпар туғалыр, студенті де әріттақ бұна әлбәқ, білі, қада жақы әуі, проекторың ұрар бар, жону ұқылайырға әген хембер туғала бұта жақын барын. Олысы жүгей? Аха, онынтын жәм... Бұ, қартыға бекмін барабын, Андрей болына бекін, предприниматель хлеб был бы он новый лана, кини сил он бас таки сил джоннун ахсанер кирбите, он лахан чешка тиксен традиен мин ханрибун он новый на тебе он лахкен туттан кепсибит. А чекенди, а чаря не кепсибит, гер Дархан, а не, ага Дархан дебо бригин токсус класска, он на дебо бизнес инкубатор резидента болган, эн мюттернен жартанаган, унреларна. Аха, жабы тұғынан, білейіндер, қастасқыттан, тұғы бұ мүйетің оруытынан жарықтандығыны. Әйге маңны кемі көй бұдай, тұғынан. Алтыс класқа мен ебір кім үңірі үйтергі көмірі ұрттақпына идея келін қалып бұды. Мүйеті атылы үргі. Үсіл бұны жөлден әрәбін, ағылы бұтығыр беқа финансовай, поддержка осколы берер это. Он бастыгы жағы бұтыгар бес улей испытательны это. Он тон үшсел егер опыпытын тағарам мұт, продукция тағарып опыпыт, атын мүйет ұраты. Чүмече, қанқалат, башина, ұнаттыр. Бұ дарқан де мүйет оңыра хаджар, көрі бүйет видеоға. Бу тухотун терилгите не миа оскола илам берет да? О, ти би бегат толсп. Бегат толсп. Ага. Антон, дебу инграларин ханда баллари холобра тухкада оскола баздер до ептер хайлыкка до. Би. Тун. Би бегат толп толсе, но Иван Чайдах, Аласка. Аласка. Ага. О. У них кем я ходил, как все вебпит, совершенно секретно. Он там же Дархан. Басты хам нас кинул чувак со скар игр бикни. Басты хам нас пон. Хотис класска буду. Мне ты лучше даран. А школа кинь на рате бьем кемин, сюрдем мин, и там мин икки улитан. Хан в районе истинчий не буду. Эп, онтон ол онтукатна нәрші кіне әме доклад сұрыян, шақ бұдушеге күттан, бұй республика бастабыта. Оны болнатын, ол үлетен тағынан болны кіне артын әме жарғаны халбәқ. Оның болнаты бұл предприниматель кігі ағдас берері қайсықын тұтан болбаққа, аты мөт дегенен бияқа, конечно, үчіге егінен баран білі күстатарғы ғырақаттардақ бұтта, Дархан. Олхен боллағына кіне атын көріңдеріне ме жарықтанар. Білігін ұжы компьютерні игр оңырыр, оны неме бұл сеті хилях, вордскилска, оны бастық еместелях, регионға, даже ұлысқа болбаққа, республикаға. Дархан, қанда тұттарсар бағалақын? Идаған талбытын дұу, қанда тұттарсар қан бағарағын? Некакі вариант бар. Информатик болар ғынам. Информатик бөтін? IT-дінен? IT-дінен, аға. Алтынларға үлі тұртаса керарын ғынам. Бизнес кінен жәдем де. Нұқылады, тенге жөрелен. Аня Куприянова. Мен бұл осқолы тоқсыз қылаға. Ақсыз? Онус. Онус қылаға. Аня, бұл әге ме бизнесінен жарықтан әрі бұл әге класс күтті. Бұл тұғына. Бұл бизнес бұтын құты қатылы өз. Арас тәрәгінерге докладтарға атылы өт. Екі түхінші 17 сылғы бұғылақ. Бұғы класс сұлайшы Ватерина Василевна идея бербіті.
арель терэнергет горе атлыр ин курдук класс булгар доход ин надо була же тохра алтуна дивде а оно беге оно себелис пиппит она са ол бизнес потен сагалава пот оборудование не ами сколан бебит иди ага оборудование бетен а хох оборудование бетен бебит джели джевелир джеттен агалары дивит а бо ингредиенты ин биеха кем она классница лахтывит кинема и это магнах оно биеха то булочка сосиска ин курды берерде эв а не класс когда хаскати блин он бехе был хаба он бискит будем анык яхотом будем анык бизнес инкубаторга бос колага вир энергии татун олус чей буллади бараттунан сайдар буллахатти Онтан же бу манык кластары, школалары бу анал кластары тарих, аны баға школа тарих байд бұлады? Отан билен тұрын баға бар болланық, аны баға школа тарихнен сөп. Тон биеге қолабыра білген республика дүнен хен биенше бар, школында бизнес инкубатор, биеге білен бітінен, онны сөрінен тұн агры школалар болалар. Біле онны ко школа, біле айбей қатшылақ болан, оборудованияны, еген оғаларға білі бизнес-тренер еліргер көмілі үрігер. Тұн әлбек асқола бейтті қолабырыл бұта дек қайып, жа қолабыран намынар қамыстақ асқолары білі неме мүйот оңырынлар өссі бейін әр чөрбөйен әрелдер бұхылақ. Атын ұлысқа болан әті қолабыра балығы, вакуумны упаковкалығылар еген. Тұн оның әрас әлбек бизнес нәл бақ болла, республика дүнен. Тұн бейі бастықы қағылау боламыд. Әрі тұн әрі чапака чөрбөйін әйбек бұғылақ, өтірі сетектерін дөсеп болу. Қаны бар скола бағарар болылағына, төріппіт, самай ғыланы оғы, төріппіт, оны ұчылдал беті оны бағарар болылағына. Бияқа болынаттан, именно оны ол өлбек өлегі пүппіт, оныттан біліңгі кәміне механа бар, қаны бар, кейі оны білияқтақ, сатықтақ. Әлбек оғы үддік өре ұлан баран, хатан, опыта оқ болын өле бұл баққа жарығар, кені предприниматель болыра үддіақ көмілі өр. Оны табу беге университеттер, әме оның бизнес инкубатор бар, олар күтті беге біле біт, білсе біт, олар болын әме біле студиендар бүтелдерігер, оның возможность берелдерігер. Бұ беге оғылы бұт, оның олық самы, олықан база болалар дек қағып, кенлер боланы. Оның атты қаны бар, артан алда өрек болуын, қандық та болуын, беге выпускниктар бұтын өріні күтті алалар. Әп, онтан же бұ класс қолабыра бұ маңдық идені талаларғар олыс көмелі ақ болла, дебітті онында. Онлук комуналық тудингумынан, оғы бетті білі орта хасқа және бұробалан көрі барадын. Бұ маны бұробалан көрі, оны бұробалан көрі, әй бұ меха ұрдық басара біттейір. Оны тұсам айғыланы кені бетер әрелі ақ болар, саңарарға өрінен жөнлер күтталтығырға, оны бұ қолабыра аңя баспитателге ұжы тұқы борскилсқа күттан әме бастата, арай ұлысқа, оны регионы хүсместі болы, оны қолабыра кені чахны десаттарынан сөп болла деп отты қолабыра біттіңіне. Бәлем қадыр болалар. Андрей туынан вапше малчу, кені ұжы бұл студиянның дәнері әлбәқ интересіне иделері әме бағылан. Реклама, маркетингті тұпамын самый важный вещи болла деп леген бизнеске, оны тұқа тұғаттын. Оны табу түгенінен тұғын арбачқа бейреп пәтақпен. Бұлары тұрар сақа әрін предпринимателер күндерінден бары предпринимателері, бары школында бизнес инкубатор үлігіттерін, өрін әтшілерін, барыларын әғірділікпен барын. Оны табу сақа әрін бизнес школында бейін ұжа ғоқ болылығынан барын. Оны бизнес инкубатордыға ұлақан мақтал бұтын тедікпетін бары бұт, бұ бейі школы бұтын маңдық. Сәйдігі тақсарға әлбәқті көмілі әспеттерігер. Онтан оғылар жәйге бұл бейінеме көрі оларыр болуқтақтар, бәғі төлен әқтір кетігер түгі бағарағады, Андрей. Онтан мен бағарым әді... Бәйін сүйбәғін. Бірдімәлілергі де. Оғыларға уапсай. Онтан күбістіман яқын бағарауын, хайда тұрар кетігер, біле қаз бейдеке пока что тох идеален талалик оларга багарем теттен наха эксабатендар химбир биеме кастен келдана идеален талдактара онатан шедик бирен лигер арас проектаре аяллергар онатан хандагане бле квиствакка бартен онрани ханадиен. Эв Аня. Мен Андрей курдо тошка зрение лапан дякаев ме квистуван. Бе Чебіге оғылар
будущее России дякает. Оно Аллах кататын. А тугу барытын оланыхин, барывалан, она еще дек верелин. Ага, Дархан. Тугу бағарым тәйде оларға. Хамын главное болуына решимость болуы. Без этого Аллах. Когда-то там, где туда сидели его, он блин, меня холорохтар, и я готов это трун. Он так там, а если до работы на багаже, а сам колорок не кандидат, он еще вернее. Он. Ага, он на все, ага, все, потом билет трун было на передаче колорок. Миханава хенгердигит полуға, төрепеттер әме әтияқпыннада, бұл білеген беге сенбер анығы үйеға оғылыр бұд үшедік өрақтарын тұттардақтарына, үлдік өрақтарынақтына дейханыр болақытына арычы сұйхөйді біл болу, оғы бәйтін әрәлләқ болуқтағы бәйтігер, онына болына әнетігер тұғыры запастақ болуқтағы. Чоқылабы бұл предприниматель болуқтына кеннер қандық бағар кәмінге, өрек қаты кербетақтарына ұжы бәйлерін түхе бағар қатшынар күйіқтан бұт оғылыр олыр олыр, онығы бағар бұн түріптерге, оны оғылырға бәйтігер әрәлләқ болу. Да, мақтал, бүгін бейіға келен бері бетігер, өлжетті ауқытығыр. Біреген қылғас тоқты болға барабыд. Ювелирный салон «Золотая Якутия». Совершенство природы, безупречность мастерства. Мы открылись. Оберег в подарок каждому. Торговый центр «Ураса Молл». Автострада, 50 лет октября. У вас изменились банковские реквизиты, на которые вы получали социальные выплаты, назначенные Министерством труда Республики Саха? Обновить свои банковские реквизиты вы можете на региональном портале государственных услуг e-yakutia.ru. Жители Якутии приглашают пройти бесплатное обучение по дополнительным профессиональным программам и программам профессионального обучения в целях трудоустройства в рамках федерального проекта содействия занятости национального проекта «Демография». После обучения граждане должны трудоустроиться, открыть свое дело или зарегистрироваться в качестве самозанятого. Прием заявок, полный перечень курсов и подробная информация на портале «Работа в России». Для подробной консультации можете обратиться по указанным контактам. Әйге бейреге бүгін апторниктағы тағарыға, бейге бүгін кепсеті олар бұд, едерні бағылырға анал кластар тұстарынан. Білген бейеқі Ленскейттен скайпынан қолбын олар, жауыл күрдік Ленскейге Роснефтен класс бар. Бұтығынан бейге сейілі кепсеті еқпет, ол күрдік жабу Ленскей ұлығын өрік управлениятын салай ачыта Изумира Николаевна Корнилова. Онна бұл Ленскей ұртос қолтын бастықын өмірді Роснеф 11-із қылағын өріне ачыта София Якимова, она Любовь Рыдых. Тюкнинен, добрый день. Здравствуйте. Ага, Иллер, да что, иди кистяк? Иллер. Ага. Де, Изумира Николаевна, бюнгі күнге бу Ленский, бастыкуни мердек осколаты гар, де, бу рус нефтин класс ахылыбы, то толын негер бу Ленский улухугар, тэхэ юрэнэ чилэгэй, учутал, ага, бу тэхэнэ бэлэхэнэр яққа. Здравствуйте, на сете был. Био район мотивер он фесте осколовар, он тон он ус оскола орто юрахти оскола, ус оскола тохто сколар кадали юрахти оскола, он не би специальный коррекционный агас битя оскола. А обсенен о тюттенче тюсетто тютто юрахти би оскола мотивер. Онтан учуталар үз-үз түрдін әтті учутал, ата көптәйінен әтті үз, оты түз педагогичық работник үләлдейір бейору емудығыр. Әп, онтан жабу промышленностқа аналлах кластар қағаңыттан жабу тәрелілерін әлілері, бұты ғунан историятын қаратық сегетен, қайда қарай бүкіті жабу кластары, қайда бұде екел бітей? Бу үлі 2016 жылдан қағылымыды, 2015-16 жыл үйірі қылғыр бастырдан қағықтан Роснеф компания үлігіттері кәлінлер бейгені күтті көрсетпеттері қанлық осқолаға Роснеф қылағын ағыққа сөбі ден
комиссия барате, он росни специалисты ракаленнер, он биеги осколалар керибиптит, корот осколаларын, ол курдук биеги бастакы нөмердэх, экис нөмердэх, үз, төрдүз, бэхэс осколағас кэджан, директордары, он азауштары кытты кэпсети болбуда. Ол кэпсети түмігінен компания бер бастакы нөмердэх осколаға тоқтабуда. Ол курдук бу күгін, он кетеринча 16-сылға ағылыбыда Роснефть класс. Ол класска кирер олдор эльбэх конкурс аспыттары. Ол курдук кене 4 профильные предметтарнын математика, физика, химия, онна информатика экзамен туттар быттары. Оны тағанан профессиональное тестирование бар быттары, онна психологическое тестирование баран-баран ол түміктерінен сыйлыстары оғылыр. Онна самай туйгунтан туйгун оғылыр ете класска келбіттері. Ол кирелі ол тағанан еде түрмәктер тағынан келінер 90 қылаға қайдақ бүтер біттері әмия ағылыбыта, орта сыыната, аттестаттарын орта сыыната, олимпиадаға бәтер, қамдыға мәті өріқтәйін конкурстарғыр күтті бұттара әмия ағылыбыта, ол құрдық бия 2016 сылға еті қылас ағылыбыта. Төрт предметі берділдер профильный бұл класқа. Онтағанын ұтуталылар өріқтәйінің әрі мұңғыртамаққа бұл партнер, вуз партнер бар, Беха Мирнинский политехнический институт. Ол лектордары кәлін сылғы итті оғыларға, оғанна ұтуталыларға лекция ағалар, семинар ұғдалар. Ол күрдің бұл үләләбіпті тұжы номно 6 сылы болла, бұл 6 сыны болла бұл кетейінші үлбі бері сылға. Бұл 5 сыл тұқары Беха 4 выпуск болла Роснефть класс, оны ағығын 5 сылға бітерді. Издумира Николаевна, как все эти битин салгыяққа, кыргыттар бітін кітті кәпсети ақтарын. София Любовь, еще раз добрый день. Расскажите о вашем необычном классе, сколько вас в классе. И, конечно же, здесь связь с вашей будущей профессией, еще чем она будет связана с промышленностью? Ну, учимся в Роснефть классе, как вы уже знаете. У нас в классе всего 17 человек. Мы прошли отбор в этот раз нефть класс, но необычно, как в прошлые года, в связи с коронавирусной инфекцией мы писали самопрезентацию о себе, а также писали сочинение о своих достижениях. Исходя из этого, нас уже и выбирали в Роснефть класс. Конечно, наши профессии будут связаны с нефтегазовой промышленностью, потому что мы и поступили в Роснефть класс, чтобы более углубленно изучать те предметы, которые нам и пригодятся в этой промышленности. А как сейчас готовитесь к поступлению? Какие предметы в приоритете у вас? Ну, собираюсь сдавать физику и профильную математику, проводятся консультации. И, ну, в основном, так как в Роснефть классе, поэтому уклон идет на эти предметы. Я сдаю информатику, профильную математику, ну и русский, конечно же. Также у нас проводится консультация, наши учителя углубленно нас готовят, стараются для нас. Куда будете поступать, определились? Да, в Новосибирск на горный факультет. Я пока что еще в раздумье, в какой университет, но я буду поступать на информационную безопасность. И в чем особенность вашего класса? Особенность нашего класса состоит в том, что он для нас проводит дополнительные мероприятия, такие как лестница к успеху, потом нас выводит на конференции в разные города. Вот мы выезжали в Москву, Санкт-Петербург, но уже по направлению там биологии, медицины, химии. У нас есть достижения. Также вот я участвовала, точнее мы все участвовали в отборочном этапе Сириус. В данном случае я прошла туда по первому этапу. И если в ноябре я выиграю еще последний этап, тогда мы с моей одноклассницей поедем в Сириус. Спасибо за вашу информацию и желаю успехов в учебе.
Измир Николаевна, Антон, будет кандык багар школага тирек кое пуладе, бу мандык анал кластер. Го компания бейт критерий тердах была, то дети хана кине бейс о школа короттан бу просто номер дягара о школа натал бута. Он но кине аркетте улелир бага надо. Он бу о школа администрация да ары мобильный улары гебелем болохта была ген хана бутын бем то дети хам мен иди комиссиян кыттыгы жыбытым он там был он баран интригир болохта на ханны пар компания класска нек агын хэп бу мен хана бар Роснефть компания бу хахагер улахан буланна барай буланнар да дек кохэп он бу беге улохта Олохтах тартан кадр ми улын багарыктах улетигер би оголор биги местные о жоннор бут бу билигин арас компаниялар балдар диби район мутугар Транснефть, Сургут, он немелели хиджалдар олихин багарар болохтар нахыхтарн хэп бу. Все, махтал бу биги бири битигер, де скайпынан колбанан кыттыс бутыгар, улагатигер, и онны уйракатер стихилері багарабын. Аны билигин Ленский осколатын Роснефклагын бүтербит билигин Тамбовская государственная техническая университет басты курсун устуджона Владимир Болдарев ыппыт интервьютын истеген. Здравствуйте, меня зовут Болдарев Владимир, я окончил школу номер один в городе Ленский в Роснефть-классе. Моя двухлетняя история в этом классе началась с вступительных экзаменов и конкурсного отбора, после которого я уже попал туда. Роснефть класс проводил нам много различных мероприятий, таких как лестница к успеху. Также мы выезжали в Мирнинский филиал Северо-Восточного федерального университета. Во время этих мероприятий мы знакомились с людьми нефтяной промышленности, узнавали о них намного больше, нам проводили лекции. Кроме того, нам проводили семинары на такие предметы, как химия, информатика, физика, математика. Также во время уроков мы изучали это все углубленно, в отличие от других классов. Также Роснефть способствует участию в различных конференциях. Одной из таких участников был я, занял первое место в городе Санкт-Петербург. На данный момент я являюсь студентом Тамбовского государственного технического университета по специальности информационной безопасности автоматизированных систем. И в дальнейшем собираюсь работать в нефтяной промышленности. Дебу курдук идени бахлырга анал кластер хайдактах курдук көмөлү актери ол курдук боголор арас Россия быт үйрөк кагаларгар үйрөнөн дебу идени бахланыптан республика бытын келен сайын нарыктара. Онтон же бүгүн бияка студия бытыгар ылдыттар келен алар ол курдук нам тастагыттан түрүттө государственный деятель Николай Семенович Ахловка атынан нам улустагы гимназиядан Келен ылдыттар үтүү күнүнөн ол курдук үйрөк жагыгар директору Солбуячи Софья Петровна Уваровская, онан Намыл Устагы гимназиятын 10 кластарын үйрөнөтчүлөрү Вадим Бочкорев, она Юлиана Харитонова үтүү күнүнөн. Мен кайда айынан келдиги, настроение кайдагы? Шүгө. Хасар бүгүн хасардан айынан келдиби, настроение шүгө. Жабы эге нам гимназиятыгар кадрдары белемнир, бу салайар кадрдары белемнир. Кластер балдары бит. Менеджер. Нет. Де бу отан ухун болжоктак була. Де бу кадры билем нирден. Де бу тухунан кайдак бу проект терили бит. Ага. Бастатан туран Николай Семенович Ахлопков атынан Намылыстагы гимназиятын үйрөнөтчүлөрүн, учуталларын, терапевттерин аттарыттан көк экрандын көрөтчүлөргө нөрөнөргүй болуктун. Би гимназия быт 1994 жылга терилген Саха Республикатын маңнаги президентин Михаил Хемович Николаев ситимин ситим осколларын ахсаннаргар кирбите. Ахыллыгыттан биги гимназия быт 304 үйрөнөтчү бүгүнкү күнгө лингвистическая жана политехническая деген эки сүрүн кайысканан үйрөнө жаллар. Гимназия быт 405 идетигер беренилах бастын учуталлар үлели хамсы сылжаллар. Биги гимназия бит терилеатын күн бүгүнгө аңгидле бир сүрүн кайыскатынан болар ого бетин улукка булунууда аны таханан идетин осколар дактан септактык талыныда
Олкордук и китахинча уон тоғысыллаға намулуға муниципальный тарелли бағылыға Юрий Накентевич Слепсов көгіләхінінен менеджер профтен анал кылағы арьян үлелән сағалау бұд. Бұ класс сүрін сыйлы болыр, иннеке көліне салаячыларын итен тахары беге оғылар бұдын дегеттер бары түнен сайынларырға күз уақ ұрауд. Қағыз кластан? Проект опцияның наға әлбәқ анары ұрыты бәғаны аспыта. Ол күрдің беге 7 кластан ағалырға ханамы бұд. Тоға жетер бұ оғыға бәдін идетін талыныға хамы хөптіғ саға болар. Яманы қайдақ тұрғытулары астығыты, Юлияна? Психолог онда тивутар тест талыптар бұттыра, лидер қайдақ болықтағын, оның талан талыптыра. Бәдім де тәді олғы бүккін ой? Долғыын, әлбәк бай ағыттан ғай қоғын талан үйәріттіра әзі олғы. Бірен қас күді, класс күді? Бірген класс күді, 12. 12 кейді. Жа қайдақ үйәрітілдер иманына әлі? Қасырды ұроқтарғы болалдары болантаны беттен кейді? Олтығынан? Бастан беге үйәрінер күдіг ауыр үйәрін өт. Алта ұроқ, ол кәнна неручны деятелінестен халынар үйеған. Арас күржок, онлык-онлык болашы. Онытын әлбәқ кейін негер бұступайды үйәрінерге болуда? Бәрін жасын көпсен көпсен. Беге қайсықалар бұд болалар деловой английскай, дебаты, проегінан салайы, клуб путешественников, онна ораторское искусство дем бар. Клуб путешественников туғынан көпсеқ мағарабын, онна Лена Владимировна Башкарева бігіне салайын әлджәджар. Онна беге білілілік, көстілілік, бір дөділақтар бұд бәлі күнірігер анан, Айын нары бұланына ұппыт, оны бұқұрдық Един Россия өйебілінен ұсқолылар, оны оғыс аттарын кәрия жаңғыр бұппыт. Оны қаз бірде айымыт бігені проект құрдық болар, оны проекті салайырға, оны проект құрдық оңғыр бұд. Оны деловой английский бұдығар, Англия тұлынан күра ақты күрдің көпсәбі, көпсебет. Менеджер, проф, оғылырот, бәлірі тұс-тұспа интересті ақтыр. Оны құлыбыра научно-практическа конференцияға, олимпиадаларға, агроэнтейға, WorldSkills-ға күтталылар, оны істейлі ақпет. Бәм тұспынан көпсер болақпына научно-практическа конференцияларға істейлі ақпен. Қанық темаға үрелі ғаны? Социально-правовая работа. Олық өте менеджер, проф, тұғын олық өте әдер өтті. Оны бұл саз Казанин көрікі баран кәлбетім, Лобачевская атынан конференцияға күтті бұтым. Оны... Әп, тұл. Тұмен көстірбінен, мен бігі менеджер, проф, күлағынан әлбақ мероприятияға күрақа күтті ұт. Оны бұғылға бігіге Менжі проф класс болан, Хопковский іштеніден аттақ научно-практический конференция ғыппыз. Ол конференция төт қайысқанын арықсар. Максим Кибирович Амулсов, Николай Семенович Ахлопков, Михаил Ефимович Николаев тұғынан үйәрәті ғыппыз. Өсі тұқ тәқім маран, 2-ші оған тоғысылаққа беге Қағанын Санкт-Петербург қорқайын ғыппыз. Россия май историяден проектінен Құрдығыр бөппет, оны Газпромбанк құрдығы оқан тәрейі сылай әтшерін күтті көпсетен білей бөппет. Оны 2-ші сөбәбір сылаққа бігіге намыт үйерағын сүйіз бәйін сыла болар. Оны бігіге қағының әме проект орудығыт. Оны виртуалны школы республики сақай көтейден Бұғанына ақпыт, онына орға жауыз проекті. Қыржықтың ана олыс әлбәқ
он интересный дик, где оскола там олохот барани херебит, он детон, бу кем-то не тех помбаран со Петровнаттан, бу манник класс, отон ого идени таларгар, и никитин отон бу бары оттуненде, где дегитте талана даганы сатабула даганы арылар буладжи бу манна. Аннук, мин булагане тухтиентен халык помбаран, хас бирди ого, хас бирди кихи бейте тугара туспаталанна. То хара дегиттер сатабылла, оно хаяндағаны кейі білен арияқтақтен әтекім барын. Антон, бұл бейге менеджер проф класс бұд, бұл инеке көлеуіні халая, әппетім күрдік инеке көлеуіні халая ачыларын итен тағарар сыйлақ тәрілі біде. Мана тұран дағатан әттаққа, бұл бүгін бейеға жарықтан хайжар 12-ға кендер чақшытын да беделлер. Бастатан тұран кендер халаячы бұл бақы, бастатан тұран үте маны итилақ кейі, оны тағанын бастың профессионал болуқтақтыр. Бұл он 2 оғы күн бүгінгі күнге иделерін талынан кем стоматолог, кем IT-сфераға барары ларыр, нек арағынай хайысқаларын талынан оларылар. Бастан иделерін чөпчу жөйдік бағылан бәлем болуқтарына салаячы болуқ бүтден ондық бәлем нәқтір. Юлия, Вадим, қанына тұттарсы қытын бағарағаты, идағаты? Брас юрағар стоматолог. То мен IT-сфера, хандыгамец, аме IT-шник болхмарам. А ти кахас класстан идени талбыккыты? Мен баста аме салаячы болхмарар атым. Она ол кэнтен бу менеджер профка кирам барам мэн стоматолог болхмар атым. То мен аме зуртатыра толкуйдам бутым. Бо арас аме гырахтарге гэттан хакатоны ине гэттан мэн. Берген оттын күйіске де білімнен әңдер болақ әтті. Онтан же бұл нам ұлыстағы гимназиеті оттын сетігілері өгіс болақ әді. Оны бұл маңық кластар ағылыланнар, қолы бұрам бұпысник күрдік оғылыр ғуд қолыр бай сетігілерін тұғына. Оғылыр бұд сетігі. Бұл оттын гимназия арылығыда үрбі әтті ғыл болла. Ол ұстата өгіс әлбәқ. Оғы бейі гимназиялы тістенетіттен үйінен сайдан, олған салаячы болан, бүте маңы үліғет болан ұлатын тағыстылар. Ол күрдік бейіге кәккәбедеттен тақсығыттара, науқы кандидаттара, науқы доктардара. Ол барыта бейіге бастың ұшыталар бұд кендер күйістіре, күдіқтіре, білінейлері, үлелергер бірінейлері түміге болар ден әтекпін бағаралы. Бұл осколовы тегінен музей дағпыт, онына тұрын қаз бірді выпускник бұл кене осколыны бітіре аттын күн бүгінге әңеділі қанны өк өреқі өремеді, қанны күліғі өлелері әтіне барытын бігі кәтән көр олар ұд. Ден әтекпін бағаралы, онына қаз бірді выпускник бұтынан алығын ден кен тұтта ұд. Бұл выпускниктар бұд бұйығы құрутын кәләлілер, күйіс көмә болалылар. Ол күрдік әтекпін бағарауын выпускниктар бұд бұйығы оғылар бұдығар. Бұл ассамблея достиженеден әмет әрәхін нәқпіт, онына бәлерін анал номинацияларын тұттаранлар өйләқ, көтіуләқ түген оғылар көп. Бәліқтілдер дейін әтекім бағарам. Оны бұл менеджердері білімнер қылағы күтті сөкімне құлығылар? Учыталылар, өсі кімне құлығылар? Учыталылар өлеліғылар. Бұл маңына тұран үсті бір әтекім бағарамын. 2019 сылыттан өлелән сағалық бұтыттан бейге ұлыс бұт бар тәрелтелерін салаячыларын күтті оғылар үксі сетімне дері бастатан тұран бейге сирек көрсен кәпсетен, санат астыған, кейі жұны күтті кәпсетен білсерді. Оны тұран үрдіға чөйдік кәпсетен болғылыру күтті. Кенлері бүгін кәпсетен барын бүтін қалбаққа үсі дағаны себәстіға тұра өткен бүгін әңеділі. Оны тұн білін, анығы өйерді білінен сұрағыр бұға дағаны эфирге тақсабыд. Бұл қайысқа болар. Оны гимназияғыт ұраты та? Атын гимназияларды? Атын гимназияларды. Тұнтын бігі бір самай ұраты бұд ден әтекпін бағарауын, бігі болағына инженерна технической өрәқтәғіне олы сүрдіктіп тұта бұд. Тоғыды тақы бұ Николай Семенович Ахлопков кені бәйті тұту әйгетігір үлелі әбіткі болар. Оны тұран ол да тағанан тұллары ұлыс үшедік өретелілер, бігі выпускниктар бұд аңда үйдіңі біргіна Қытай, Тайлан, Америка дағаны құрдық тазды үйділарға ұлыс үшедік үлелі қамсы сылжалар, олар-олылар. Бұл кеннер тұлы сөпке бағыланынар бәлерін өй сана, әт қан,
өтінен сайдылақтырын түміге болар ден әтекпін бағарам. Онытын бұл маңдық идені бағылыр анал кластарханы бағар школаға тәрияқтырын сөп болаға дей. Маңды тұхайын бұл республика бет әсколаларғар. Аха, мен болғаны әттін әтекпін бағарамын. Қас бірде әскола бәйті тұғар ұратыла, қас бірде муниципалны тәрілі ұлыс, бей бәйіт республика бұт регион бұғытынан ұлыс тұспа ұраты көрілі әстілі әжіндар болу бұт. Оның бәйіт сөпті қайысқағатын талынан бәйіт күжік тағына еға мен тірегіне, ұшталғы мен тірегіне болықта, қоғыға мен тірегіне болықта. Оны бәлірі анал кластары, күрді алында кластардан ағылан, ары үрдігі де кластарға ағылан арынықтырын сөп. Арынықтырын сөп, енден әл бәк кендер күқтақтыр білігін, білігін күнге, оның атын әтекпін бағарабын, бүгін күнге атын бігі гимназия бұд Михаил Фемевич Николаев бастығы президент бұд. Сетемегер кирер болан аларам, бұл Михаил Фемевич Николаев сөрді ашуы әтейлі нұчылы таға 5 кетов образование ден. Бұл маңы беге олық наға күске тұтан олары бұд, онында бұл менеджер кластар бұдығар, әме әте сананы, әте наға сөптіақ бұғарыныны кенлер программаларғыр кенлерін олары бұд дегтін бағарам. Оны тұн қандық өйрек қағаларын күттәхе шерттәғаты, сібәс тұтағаты Бүйе өтті осколылар әйті әпірім күрдік сетімге 11 оскола бүгінге кейірер. Бүйе кенелері кетті ұлыс күйістек сетімне ағылар өпті. Оның өттін ұлыс бұт осколыларығар әме ұлыс күйіске үлелі әбет, көмелі әбет, бәй-бәй әбетер. Ұлыс үші осколылар бағалар, оны тағанан әтекпін бағарабын. Бүйеге Северо-Восточный федеральный университет бұтыңғытті ұлыс үксі сетімне ақтек Үлелі олар ұбыт, екеті тақтырен школа ғода Северо-Восточный федеральный университета бол бұп бұт. Оның тұран бәйбет оғылар бұтын, өттін бұ республика тағығар тақсар оғылар әме өйіпет. Оның өттін бұ бәттіғ бәйбет университет бұт қалар, университет бұтыр қалар оғылар әме олыс үшөй бұғарыны ұлылары дет саналы бұт. Әп, аға, оны Юлияна, бәдейім, Бәғіт өлән әқтір кетер тұғу бағары еті кетей? Сүй бәғіт? Мен бағары мәті ғылырға бәғіт үшігіттік үйірінін, оның ұлағына тоқтанды күттанымын, енекеттегі барай. Сәмен әтекім барауын, бәғіт сөйлер қайысқа ғатын бұғын, оның өзеке спирот барай қытын ады яғады. София? Әттін мен бұлағаны самай сүріне кейеға дұрубиеті. Бастатын тұран кейі дұрубиетін қарыстанан, сөптіғ суылу талынан, осколы әрдіқтен, іс бәйін санағын істен, күғалылан олығын суылын сөптіғ түк тұтарын бәйіғаттен әрі тұтылықтақ ден әтекін бағарауын, онына оғылыр күтатын. Үйерінен оны бәйіғатегер итағайын. София Петровна, Юлияна, Вадим, бұғы бейдеге келен ұлжыттабы күтігер мақтанабын. Әйеғаттын үләғатегер, үләғатегер сетейлері бағарабын. Күнді көрәтшілер біт, жабу әйге бейрі біт түміктенірі кәлі сарсын мен коллега Татьяна Дичковская әйге бейріге метақсыға кені тыңабы тын органмы тыңаға қарыстабыл кейі күн сірін көрі өгіттен лоғын ұстата тұрар сұрып болуқтақ. Тыңар орган әмсеғалері ола қачыстыбатын білілер мөлтөтер. Бұ ордық тымны түйер кәмегер пандемия, арби кәмегер ордық сыстар қай. Тұстақ бірастар сүбәлерін, тұғалақ әртшілілері сарсын көрергітігер үңірабын. Онтын бұ бүгінгі бері де бұ үйдені бағылырға анал кластар тұстарынан бүгін бігігі аға сәпірге кәпсетті бейт, оны қойтан қол бұппыт боллақытына, тұн интернет сетемегер ютубқа тақсыға. Оныттын әйге бейрі бұл бендерніктен бәйтнітсіға дейірі 12 час, 15 минутаға бір аңар часқа дейірі. Ағас әпірге тақсырынтын олықпыт арас әйгетін барытын сұрдатан көрдірін еқпіт. Оның бейгені күтті құрук бірге болар күтігер үңірабыт, оның күнді көрі әтшілер біт, анығысқы әпірге көрсеққа дейірі.